Katkam wa pyntip ki pulit, ynnin i step ka 7 tarik, heipor kam 6:30, da pyntip cha ki pulit ka Ummulong Beat House, wa em ka wi ka kari wa iñ ha u surok Wahiajer Nartiang, heiwa da em leh uwi u bru wa sahkut hapoh kani ka kari. Ki pulit da lai ki wut wut cha ini i thaw wa jia, heiwa da chem ki ya ka kari Maruti Sand, kawa da iñ lut, kawa da noh cha lyngkha, wa em harud surok, tangwa u bru wa em hapoh da kit ya o da kiwa em itoh u cha Woodland WK Hospital. Hei takit ki pulit da chem wa uni u bru wa em hapoh kari toh u wa tip kam u Abi Paya Bareh, u wa chong wa sah ha Nartiang. Neidaw wan wa jur i mynsoo u nei wa chah thang, da kit noh ya o cha Shillong yow yoh thaw sumar. Kamtæ ki pulit da phah ki ki bor pynlai ka hospital yow kylli na uni u wa mynsoo, kammon jia ya o. Heiwa da khana u wa jur synthiah u heipor wa yah kari, kamtæ da lai noh u ka ka kari charud surok, heiwa heini i por ka kari u da kop ding ko. U Abi Paya da khlad noh u ynnin hi janmiet, wei ki pulit dang leh ki yeiwa emkaam.